Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bacu bakunzi mudahengeshanya kudukurikirana no kutwumviriza muherereye ijya nino ku migabane itandukanye y'isi. Mwe mwese mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, mwe mudukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyaburaya, bari hirya nino ku mugabane w'Abanyaziya, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, mu buraruko mu Rwanda, mu bumanuko muri Zambia, mu burengero muri Congo, mwe mwese muri mu buseruko muri Tanzania, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira imisozi bigize igihugu cacu c'Uburundi, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ngaha mu gihugu cacu Burundi ni inkuru yo mu mutekano. Ndayishimiye arabandanya kugira ubwoba bukomakomeye cane inyuma yuko ariko aragenda yikeka ko ashobora gutembagazwa umwanya n'umwanya. Mu gukeka ko yashobora gutembagazwa, abasirikari bakomakomeye cane ariko arabandanya kugenda abigizayo abashira ku ruhande. Generali Brigadier General Nyamugaruka uyu nawe akaba yabogojwe, arabogojwe rero mu mabanga aca ashiramwo undi mu generale Eri Ndayizigiye batazira Muzinga niwe yaciye asimbura canke asubirira uyu General Brigadier General Nyamugaruka yari asanzwe atwara ikampi ya Première Division d'Infanterie ngaho mu ntara zitandukanye. Iyo ntara ya mbere ya gisirikare rero niyo yatwaraga uyu Nyamugaruka, bikaba bivugwa ko yari umusirikare afise amapeti akomakomeye cane, yaragiye ajejwa amabanga akomeye cane ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza, mbere no ngaha ku ntwaro ya Varisito Ndayishimiye. Ariko ngo uyu mugabo yize amashure make make, ariko ngo yaragiye ahabwa amabanga akomakomeye cane, ngo vyaboneka ko yari umwizigirwa akomeye cane ku butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza, kubera ko ngo yarajejwe ikampi icungera ubuzima bw'umukuru w'igihugu, niwe yari ayiyoboye, yarahawe amabanga akomakomeye cane n'abo bategetsi, ngo biboneka ko rero yari umwizigirwa. Ngo Ndayishimiye rero agishika ku butegetsi yaramurekeye ko muri ayo mabanga yari yarahawe n'umuhisi Petero Nkurunziza, ariko kuri ubu ngubu ngo yaciye amwegezayo cane, yamuhaye kuja kuba umukuru w'abasirikari bavuye mu gisirikari, ngo ahangaha ni nko kukwaka ijambo. Uyu musoda yaragwanye muri FDD, yaragwanye mu kibira, ivyo ngo biraboneka ko ari mukuru rero yagiye mu bakukuruke, akaba aribo yagiye guserukira. Ngo biraboneka ko uwuserukira abo basoda akaba ari nko kugukwigiza ku ruhande, ari ukukwaka ijambo. Uyu wamusubiriye rero ngo abasirikari bari mu gihugu ca Congo vyabanezereye cane, ngo kuko babonye ko uyu Eri Ndayiziga batazira Muzinga yaciye asubirira nyine Nyamugaruka, akaba ngo ari intwazangabo ikomakomeye cane, ngo kandi yizigiwe. Ngo uyu naho uyu Nyamugaruka yari yizigiwe kwa Ndayishimiye, ngo mugabo ntago yari umwizigirwa kwa General Prime Niyongabo. Niyongabo tubibutse ko niwe aramutswa igisirikari c'u Burundi. Uyu rero Umunyamugaruka ngo ntago yavyumva kumwe na General Prime Niyongabo, naho yari umwizigirwa kwa Varisito Ndayishimiye. Ngo mu gisirikari rero ngo buriya harimwo abasoda bayoboka General Majoro Varisito Ndayishimiye batazira Neva, n'abasirikari bayoboka General Prime Niyongabo. Ngo harimwo amatsinda atandukanye mu gisoda c'u Burundi. Ngo Nyamugaruka rero biravugwa ko kuba yakuwe ari uko ngo yananiwe gukingira ibitero vy'inyeshamba za Red Tabara, inyeshamba zagiye zigaba ibitero mu ntara ya gisirikare ya Première Division yararongoye, ariko ngo ntashobore kubikingira, inyeshamba za Red Tabara zikagaba ibitero gushika aho zishitse ngaho mu Burundi, zikagira n'umwanya zigasubirayo ata muntu n'umwe azifashe canke nta n'umwe afashwe. Ivyo rero ngo biri mu vyoba bitumye uyu musoda Nyamugaruka akugwa muri ayo mabanga yo gutwara iyo ntara ya gisirikare. Naho mu yandi makuru, reka tuje mu mugambwe CNL. Ibiriko biravugwa mu mugambwe CNL biraboneka ko bibandanya kuba bibi cane, ibintu bibandanya gukomera, kuko ngo umukuru w'uyu mugambwe Agathon Rwasa hariko haribazwa ukungene abakuru b'umugambwe bagiye kwitwa ko ari babiri barongoye umugambwe umwe. Ngo biraboneka ko kandi murazi ko nta bihanga bibiri bihira mu nkono imwe canke bitekwa mu nkono imwe, nta n'abami babiri batura mu gihugu kimwe. None Agathon Rwasa na Nestori Girukwishaka bazobana gute mu mugambwe wa CNL, nkuko biriko biragenda biboneka? Ibiriko biragenda bivugwa rero biboneka ko ivyo abo bategetsi batandukanye bariko barakora, ivyo abo bategetsi bariko baraharanira, bariko baragwanira, ngo biravugwa ko rero ngo abo bategetsi bitazoshoboka ko babana mu mugambwe wa CNL. Ngo biraboneka ko Agathon Rwasa yoba azoshinga uwundi mugambwe, uriya mugambwe bavuga ko leta yahaye Nestori Girukwishaka, akawuhamana, akawugumana. Ariko ngo aba CNL bakaba bavuga ko Agathon Rwasa ariwe murongozi, ariwe muyobozi w'uyo mugambwe, uwo nguwo yaciye ashigwako n'ubutegetsi bwa CNDD FDD, bo batamwemera, nk'uko amakuru agenda abishikiriza. Ariko izo ndongozi nshasha nazo zaciye zishigwako zikaba ziriko ziravuga ko zigiye guhagurukira kwijukira guhuza no gushira hamwe Abarundi muri rusange. Abo Barundi, cane cane abo mu mugambwe wa CNL, bakasubira gufatana mu nda, bakareka gucanacanamwo. Hakaba hari kwibaza ukungene Nestori azoshobora gushira hamwe aba CNL mu gihe hari abayoboka Rwasa, kandi biboneka ko abayoboka umutama Agathon Rwasa ari bo benshi, kandi banemera ko uwo Nestori yatumwe n'umugambwe CNDD FDD gusambura umugambwe wa CNL. Ivyo biriko vyabaye akayobera abahinga ukungene abo bagabo bazokwama babana muri uyo mugambwe, ukungene bazowutegeka, nk'uko amakuru rero ariko agenda abishikiriza. Aba CNL batari bake, tubibutse ko baraciye batabwa mu mvuto, benshi barapfunze, benshi ntihazwi irengero iyo baciye bajanwa, cane cane aba CNL begukira Agathon Rwasa. Bavuga ko rero bagiye bahagarikwa vy'agasakisaki, bagirizwa ko bakurikiye Rwasa ngaho, aho baciye bafatirwa irya nino imihingo itandukanye muri Rugombo mu ntara ya Cibitoke. Hakaba hari umusore yari arongoye urwaruka rwa CNL ku mutumba yaciye ahagarikwa, afashwe afatiwe mu kabare muri Vape, mu kabari ko muri Vape Rugombo Centre, niho yafatiwe n'abapolisi. Kuri ubu ngubu bakaba hariko haribazwa aho yoba yaciye ajanwa. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikako, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha YouTube y'Igifaransa urafyonda kuri abonner, hama amakuru n'ibiganiro dutohoza bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.